ubushatse wavuga ko ari imodoka ya mbere ku isi mu zigenda ku butaka hano ku isi. Impamvu ebyiri ushobora kuvuga ko ari imodoka ya mbere hano ku isi ni uko ari imodoka itwara perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umuturage wa mbere cyangwa umuturage mukuru mu gihugu cy'igihangange gikomeye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi modoka bayita the best, igikoko. Imodoka zidasanzwe zitwara perezida wa USA, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, zatangiye gukoreshwa kuva mu 1939 aho perezida Franklin Roosevelt yatwagwa muri Lincoln V12 yiswe Sunshine Special. Mu mwaka w'1983 perezida Ronald Reagan niwe wa mbere wakoresheje imodoka irinzwe bikomeye kurushaho, Cadillac Fleetwood Longham. Izina the best ryatangiye gukoreshwa ku magaragaro mu 2001 igihe George Bush yakoresheje Cadillac TS Limousine. Icyiciro gishya cy'imodoka the best cyagejejwe ku isoko mu 2018 gishyizweho na General Motors, gishyikirizwa Perezida Donald Trump, gikomeza gukoreshwa na Perezida Joe Biden. Uyu munsi Perezida Donald Trump akaba akomeje gukoresha imodoka. Izina ry'ukuri y'imodoka bayita Cadillac One cyangwa Presidential State Car. Uko ikozwe ifite ishusho ya Cadillac CT6, ariko imbere mu buryo bwose yubatswe nk'imodoka ya gisirikare. Iyi modoka the best ifite uburemere bw'ibihumbi 8 kugera ku biro 9,000, ikagira toni 8 kugera kuri 9 n'igice kimwe. Iyi modoka bivuze ko irusha ibiro modoka zisanzwe inshuro enye kugera kuri 5. Ubugari n'uburebure bwayo, uburebure bwayo ifite metero 5.5, ubugari bwayo ikagira metero 2 z'ubugari. Inyuma ye ni nka tanke y'intambara, ifite armor, uburinzi bukozwe muri steel, aluminium, titanium, calcium. Iyi modoka irimo oxygen system, firefighting system, tear gas launch, shotguns, satellite phone ihuza perezida na Pentagon, night vision camera, GPS. Ipine zayo ni za land flat tires. Iyi niyo yaturitswa n'isasu nishobora guturika ahubwo irakomeza gakenda. Iyi modoka agaciro ko karatangaje, ubwayo igura amadolari miliyari 1.5 kugera kuri miliyari 1.6. Hakorwa izigera kuri 12 zose zitandukanye mu bikorwa byo kurinda abakuru b'ibihugu bakomeye ku isi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika imwe muri izi modoka imara nibura igihe cy'imyaka 5 kugera kuri 7 igikoreshwa mu bikorwa byose bya Perezida. Iyi modoka irwanya mine za roketi. Iyi modoka perezida bayicaye inyuma aho ushobora kuvugana n'abasirikare be cyangwa abaminisitiri binyuze mu murongo udasanzwe w'itumanaho. Umushoferi utwara imodoka habwa amahugurwa akomeye: gutwara ku muvuduko mwinshi, gucika mu gitero, gutwara mu nzira zifunze cyangwa z'ibyago, kwirwanaho no kurinda perezida igihe cyose. Iyi modoka the beast ibiherekejwe n'imodoka ya convoy arimo secret service, CVS, counter assist team, ambulance na community vehicles. Ikoreshwa mu ngendo zose za perezida haba mu gihugu imbere cyangwa mahanga. Igihe the best izajyanwa ku mahanga yoherezwa hakiri kare muri military cargo plan nka C17 Global Master. Iyi modoka nubwo ikomeye cyane habategurwa n'imyanya 7 izayisimbura mu gihe ingi izabirimo izabishaje. Iyi modoka the beast si modoka isanzwe. Ibi ni ikimenyetso cy'uko umutekano w'igihugu ushobora kujyana mu kinyabiziga. Ni ihuriro ry'ikoranabuhanga, ingufu, politiki n'umutekano. Mu gihe abandi bategeka mu biro, perezida wa USA ategeka mu modoka imbere. Ebuka kumanuka hasi ukanda inzogera, ukore subscribe, ukore share, ukore na comment.